الله أكبر، الله أكبر. Аллагьасул салам лъеги, диналъул яцал, нужеда киназего рахӀмат баракатги рещтӀаги. Аллагьас къварилъиялдаса, ургъалдаса Аллагьас цӀунаги хьихьаги, нужги, нужер рукъалги, нужер рукъалги. Цинги хабаралги лъикӀал рагӀиги, рагӀарабго мехалъ хӀехьезе Аллагьас нилъее сабру букӀаги. Цинги гьазда бицунеб ван, цо кӀигояв хабар кӀалалда гӀодор рукӀун рукӀаго, цояв дов тӀохдаса вортун вачӀун данкан гьазда цере речӀуна. Вагь, мун гьанив щив вугилан абун гъосда, жиндаги лъалай жуги гьабсагӀат щванилан абун гъос. Ва динанго дунги гьабсагӀат щварав чи вуго, цинги дунги цӀияв чи лъидалха вугев. Цинги гъоркьукӀарав имам ГьитӀинав МухӀаммад гъовги хисун дунги тун вуго ва Шамилский районалда гьанибги, нужер гьанибги танаха цӀияв имам. Гьоб цӀияб гӀущтӀоца лъикӀ къотӀулин абулелъул гъодинаб гӀайбатаги хахисбас, баракат бугеб букӀаги. Гьадин рачӀинасан мурадги буха, цоцазул лъай-хъвайги букӀине, цоцалги рихьизе, цоцалги лъазе, цоцазе пайдаги щвезе. Гьанахъалъ нилъеда рокьа-хинлъи, гьуинлъиги лъугьине, букин-хурхинги букӀине. Цинги зияраталъул хиралъи букӀуна, 100 суннатал хӀежалдаса зиярат хирияй жо буго. Цинги гъодина тӀаде гъоркье щвараб мехалъ гӀемеран нилъеда гьоркьолъи бугеб рекӀелхъублъи лъугӀула, баракат букӀуна данделъиялъул. 2 миллион квешаб данделъиялъул мунагь гьадинаб цо данделъиялъ чурула. Цинги гъодина пайдаби рукӀунаха. Нижер муфтияталъул хӀалтӀухъабил авалха муфтиясдаса байбихьун дибирасде щвезегӀан, Ассаламалъул букӀа, фонд Инсаналъул букӀа, отдел просвещениялъул букӀа, бокьараб диналъул рухӀияб хӀалтӀи гьабулебщинал чагӀазда авалха муфтияталъул хӀалтӀухъабил авалха. Цинги нижер гьари буго нужедаха, нижеца гьабулеб хӀалтӀиялда гъорлъ рихьулел, рихьарал, рихьулел гъалатӀал нижеда абе, замечание. Нижеца гьеб къабул гьабула. Нижее кьезе бихьараб предложение нижее кье, гьебги нижеца къабул гьабула. Цинги гьебги буго гьанир рачӀинаса мурадха. Хал гьабеха, диналъул яцал, нилъ жанир ругел заман ахир заман бугелъул, ахир заманалъул гӀаламаталги загьирлъун, чӀахӀиял гӀаламатал хутӀизегӀан киналги гӀисинал гӀаламаталги загьирлъун руго, гьаб дуниялалъул ишги рагӀалде бакӀарун буго. Цинги нилъер обществоялда жани руччаби гӀемерлъун руго. ГӀайиб гуро нилъеца бицунеб, бугеб жо бицунеб. Руччаби гӀемерал руго обществоялда жани. Цинги гьаб статистика гӀелмуялъ чӀезабун рагӀулаха, жакъайилаха дуниялалда цо бихьинчиясда данде ккун 10 чӀужугӀадан гӀуниги. Ай обществоялда жани руччаби цӀикӀкӀун руго. Нилъер аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго: «لا تقوم القيامة», къиямасеб къо чӀезе гьечӀо, «حتى تكون ل50 امرأة قيم واحد». Цо бихьинчиясда данде 50 чӀужугӀадан гӀезегӀан. ГьедигӀан ахир заманалъ цӀаларал гьанже гъоб Магьди вахъун, рагъ ккун, бихьинал рагъда чӀван гьедин гӀайгищ букӀине бугеб, яги гьадингощ гӀемерлъизе ругел лъаларел гьанже гъолъул магӀнаха. Жуго руччаби гьагъадин гӀемерлъизе руго ахир заманаялъ. Гьанже нужеца хӀисаб гьабеха, бихьиназе рузманалда щола вагӀза, данделъиялда щола, цинги мадрасаялде уна. Нилъер общество жани руччаби цо дагьаб тухго хутӀун руго вагӀза-хабаралъ. Гъолъул гӀайиб нижедаги буго. Гъолъул гӀайиб нижеда буго. Нижеца гьадинаб данделъабиниги гьарун, мадрасаялдаги условия чӀезабун, мажгиталдаги условия чӀезабун, рокъоб малъуниги, «Ассалам» газет хъваниги, щиб гьабуниги, чара гьечӀого руччабазе кьураб буго гӀелму, лъай, диналъулъ бичӀчӀи, щиб жо хӀакъаб жо, щиб жо мекъаб жо, чӀегӀераб жо щиб жо, хъахӀаб жо щиб жо, канлъи щиб жо, бецӀлъи щиб жо, мунагь щиб жо, кири щиб жо. Гъозул нилъеда лъазе Къуръан. Лъанани, нилъер гӀумруялда баракат лъола. Нужеца хӀисаб гьабе, рокъоб лъималазе воспитание лъил букӀун. Эбелалъ букӀунарищ? Каранда хахралъ байбихьун, росасе кьезегӀанги, чӀужу ячинегӀанги лъималазе регизе малъула, рахъине малъула, кваназарула, ретӀизарула, чурахъ рацӀцӀалъи гьабула, эбелалъ малъула. Гьав рос къватӀа сверулев вукӀун. Яслиялда 100-процентно руччаби рукӀунари, воспитание руччабаца кьола. Школалда нилъ щвана, нилъеда 90% руччаби ратичӀи, киса-киве бугеб жо, руччаби ратула. Воспитание руччабац буго гьабсагӀат обществоялъ жаниб ине. Гьанже руччаби ругонани иманги бугел, жалгоги воспитанный. Нилъер общество лъикӀлъизехъин буго, диналъулъ бичӀчӀи бугони. Гьелъ цо дагьаб руччабазе кӀвар цӀикӀкӀун кьезе кӀоларин бугин абулеб буго нилъер диналъул церехъабаз. Гьебги буго гьаб данделъи гьабиялдаса мурад. Гьанже цо-цо чагӀаз толаха цинги гьаб диналъила чӀужугӀадан цинги рикӀкӀунарила, хӀаларила, цинги мукъсан гьаюлила абун толаха. Гьанже гъоб рагӀи цо рахъалъ абун кутакалда опасный рагӀи буго. Цо рахъалъан гъоб рагӀи буго мекъаб, гьересияб рагӀи. Гьабуларо диналъ чӀужугӀадан мукъсанги, гӀодовегӀанги, инжитги. Наоборот, гӀаксалда кӀодо гьаюла, тӀадегӀан гьаюла, хӀурмат гьабула чӀужугӀаданалъул. Цинги кӀиабизе иргаялда гъоб буго диналъ абулеб жо, гьанже Аллагьаслъи абулеб жо ккеларищха, дин Аллагьасда бачӀараб жо буго. Цинги Аллагьасде гӀайиб чӀванани чи капурлъиларищ? Гъоб опасностьги буго важанихъ. Гьанже кинан диналъ чӀужугӀадан кӀодо гьаюги ан гьикъанани, цо кӀиго-лъабго мисал бачин, нилъеда шукру гьабизе лъазе букӀинеха Аллагьасе. Хал гьабе, гьаб нилъер аварагас вачӀинегӀан, гьоркьоб Муса, ГӀисадаса хадув нилъер авараг вачӀинегӀан. Промежуток букӀиндалха чанго сон авараг вахъинчӀев. Доб заманалъ гӀадамалги пасалъун, чороклъиялдаги ун, цинги гъол лъикӀалде ахӀизе лъидалха авараг витӀулев. Гьагъаб замана гъолда абула заманул жагьилия. Дин бачӀинегӀан цебе замана. Гьагъаб заманаялъ чӀужугӀадан йикӀун йиго кутакалда инжит гьаюлев. Цадахъ кваназе бегьулев йикӀун гьечӀо, цадахъ гӀодов чӀезе бегьулев йикӀун гьечӀо, цинги ирсалъе тавар гӀадин, матахӀкъи гӀадин ирсалъе кьолев йикӀун вуго. Гьаюра яс, гьесаб гьаб берзул канлъи гьай яс лъимер гьаюра мехалъ чӀаго ракьулъ рикъулев йикӀун вуго ясал, позорха яс гьайи. Гьеле гьединаб вахӀшияб, я диналда, я гӀакълуялда, я гӀадамазда, я законалда сундани рекъолареб вахӀшияб гӀадат букӀун буго. Диналъ гъоб жоги гьукъана, гъобги хӀарам гьабуна, чӀужугӀаданги кӀодо гьаюна. Кин кӀодо гьаюна? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀужугӀадан инжит гьаюларо инжитав чияс гуро. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужер бищун лъикӀав чи вуго чӀужуялъе лъикӀав чи. Дунги дирго руччабазе бищун лъикӀав вуго. Аварагас абуна, нужер бищун квешав чи вуго чӀужуялъе квешав чи. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эбелалъул хӀатӀазда гъоркь буго алжан. Эбел, яц, яс, чӀужу, ункъо гӀадан йикӀунаха руччабазул. Бихьиназул вукӀунев гӀадин. Инсул хӀакъалъулъ абураб гьединаб жо абичӀо. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугони жиндир кӀиго яс, кӀиго яц йигев, гьей кӀиего ясалъе, кӀиего яцалъе жинца букӀине кколеб воспитание кьурав, гьей кӀиего ясалъ, гьей кӀиего яцалъ гьев чи алжаналъ жанив вачун. Цеве-цеве алжаналъ жанив лъугьинавула. Гьеле гьедин кӀодо гьабун буго чӀужугӀадан. В общем, инсан, чӀужугӀадан бихьинчи ватӀа жо, инсан кӀодо гьавуна. «Ва лакъад каррамна бани Адама», дица инсан кӀодо гьавуна, хӀурмат гьабуна абулев Аллагьас Къуръаналда. Кин кӀодо гьавурав? Нужеца хӀисаб гьабе. Хвараб, цинги балканин абилароха нилъеца вагьабияз гӀадин, хварав чиха, турулеб, хабалъ хӀарпица кваналеб, турулеб къаркъала, гьаб ракьулъ хабалъ лъолеб къаркъала, чуриз, черх чуризе тӀад гьабуна шаргӀалъ. Щибизе гьаб чурулев? Чороклъиялда жаниб ине бугеб жо. Гьагъалда бацӀцӀадаб, бищун хъахӀаб, хирияб мусрубазде тӀад гьабуна шаргӀалъ. Гьаб мусруялда берцинаб махӀ бахъинабизе суннат лъун бихьизабуна шаргӀалъ. Чурун мехалъ, тамахго хӀеренго хъвай квер абуна. Щай? Къаркъалаялда унтулеб букӀунищ? Унтуларо гъолда. Дуца гӀущтӀаца бусаниги унтуларо хвараб къалъаялда. Гъолъул адаб гьабизе тӀамун. Хабалъ лъураб, хабалъ хобалда тӀад битӀун тӀад хӀетӀичӀогилан. Щай, гъолъи бакӀлъулеб букӀунищ? Гуро. Нилъ адаб гьабизе тӀамун. Цинги гьагъаб махӀ цунеб. Дова лъалах, нужеда лъала цо багӀарараб заманалъ цо жаназа букъизе кватӀани махӀ цунаха, яхӀ гьабизе кӀолареб махӀ бахъун жаназа бахъунари. Гьагъадин махӀ цунеб жаназаялде берцинаб, бищун берцинаб махӀ гьабизе тӀамуна шаргӀалъ. ГьедигӀан кӀодо гьавуна инсан шаригӀаталъ. ХӀурмат гьабуна шаргӀалъ. КагӀба рукъалдасаги инсанасул адаб гьабула шаргӀалъ. РухӀ цӀакъ адаб бугеб шаргӀалъ. Дуниялалъул боцӀи бикъулеб бугонани, как бихизе ихтияр кьола. Дуда аскӀор лъура гӀарац, сумка, дуниялалъул боцӀи хъамулев вугин цо цӀогьорас. Какги биххун, хвасар гьабизе дуе изну кьола шаргӀалъ. Амма рухӀ хвасарлъиялъе гӀоло, как бихизе изну кьун толаро, тӀад гьабула шаргӀалъ. Цо лъимер цӀаялде, рагӀалде къан, печалде, токалде ине вугони, не то что лъимер, гьой, кету, рухӀ бугеб жо, гьой, хвасар гьабизе гӀоло как бихизе ккола шаргӀалъ. ГьедигӀан хӀурмат гьабула шаригӀаталъ рухӀалъул. Гьанже нилъего суал кье гьанже, ва гьедигӀан кутакалда Аллагьас, аварагас, нилъ рижарав Халикъас, нилъ кваназе ризкъиги кьун, ретӀине ретӀелги кьун, хъизан-лъималги кьун, чорхое сахлъиги кьун. ГьадигӀан эркенго хьихьун вугеб мехалъ, гьадигӀан кӀодоги гьарун вугеб мехалъ, дица гьаб Аллагьасул диналъе поддержкайищ гьабулеб бугеб, подножкайищ лъолеб бугеб? Кумекищ гьабулеб бугеб, квалквалищ гьабулеб бугеб? Гьаб суал кьезе ккеларищ нилъеца? БетӀергьан Аллагьасе щибниги гьадигӀан нилъесан къваригӀараб жо гьечӀо. Сундени хӀажалъуларо Аллагь. Аллагьу Самад. Жив сундениги хӀажалъуларев, кинабго жо жинде хӀажалъулев. Гьаб дуниял ракьалда вугевщинав чи какалги тун купруялда аниги, гьадигӀан къварилъи кколаро Аллагьас. Гьав ракьалда вугевщинав чи бусурманлъун Аллагьас абухъе хьвадани, гьадигӀан тӀаде цӀикӀкӀине жоги букӀунаро Аллагьас. Расги Аллагьас къваригӀараб жо гуро. Нилъее къваригӀараб жо. Гъоб буго нилъее къваригӀараб жо. Нилъеда гурхӀун бугеб жо. Дуца бараб какалъухъ кири кьезе ккун кьолеб жо гуро. Мун дихъа хӀалтӀизе ячӀани пекарниялде чед бежизе, дида тӀадаб буго дуе мухь кьезе хӀалтӀиялъухъ. Амма дуца бараб какалъухъ кири кьезе Аллагьасда тӀадаб буги? ГьечӀо. Просто жиндирго цӀоб буго. Гьелъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужер цониги чи нужеца гьабураб гӀамалалъ алжаналде унаро. Мунгищ унарев, Бичасул авараг? Ун, дунги унаро. Гьеб хӀисаб гьабе, авараг живги унаро. Вагь, Бичасул авараг, гьебмехалъ нижеца лъикӀал гӀамал гьабиларебищха? Щибизеха лъикӀ гӀамал гьабулеб? Гьабе, лъикӀаб гӀамал гьабидаллъидалха Аллагь, сундалъунха унел рикӀкӀун мун? Аллагьасул цӀобалъ уна, гурхӀелалъ. Ва гьебмехалъ лъикӀаб гӀамал гьабиларебищха? Гьабе, гьеб Аллагьасул гурхӀел цӀоб лъикӀаб гӀамал гьабурав чиясдалъидалха лъолеб. Гьединлъидал гӀамал лъикӀаб гьабизе ккола мугъчӀвай. Да сунда абулеб? Гьадин веги гуроха, дур рекӀел надежда гӀамалалде букӀин бегьуларо. Аллагьасде букӀин ккола. Гьаб буго Аллагь гӀибадаталде мустахӀикъав вукӀиналъ дица Аллагьасе гьабулеб. Бокьани кье Аллагьас кири, бокьани кьоге. Аллагьас иш буго. Дир мугъчӀвай, надежда Аллагьасде буго, гӀамалалде гьечӀо. Цинги гьединго, Аллагь, диналъул яцал. Гьанже обществоялъ жаниб руччаби гӀемер ругин абичӀищха? Гьанже росулъги цӀикӀкӀун рукӀинарищха бихьиназаса руччабиха? Гьанже гъоб дибирасеб букӀа, бегавуласеб букӀа, кӀудияб кумак букӀуна руччабазул гьабунани. Квалквалги букӀуна кӀудияб гьабунани. Нуж рукӀунге, диналъул яцал, хасго дибирасе квалквалчагӀил, кумекчагӀилъун рукӀа. Гьеб балагье цо, гьав дибир, дов ГӀумарасда жиндирго цо чара гьечӀеб хӀажаталъ ана. Гьав дибирас дица малъун гурого щиб жо гьабулар. Районный имамас малъун гурого. Дица полпред абу, полномочный представитель, гьаб территория, горный территория, гъосда гьикъуна, гъосда данде, гъос малъун гурого дица щиб жо гьабулар. Дос муфтиясул заместитель, первый замасда гьикъун гурого щиб жо гьабулар. Дос муфтиясда данбан гурого щиб жо гьабулар. Гьадин рахас. Мун гьасе мутӀигӀлъичӀони, мун мутӀигӀлъуларев гӀадан вуго щив? Муфти. Гьасе мутӀигӀлъулев гьечӀо. Мун гьасда данде яхъани, гьале мун данде яхъарав гӀадан. Муфти. А доб жо ккола цинги Аллагь аварагасда данде яхъин. Цонигияс мекъи жо гьабунани, гьасда гьабугил абизе тарав чи вуго мун. Дихъе щола гӀарз нужеца гьабун, дида лъала. Дида гьадин жакъа гьадин заманалъ дун ваккизе ккола. Дица гьазул отчет-учет тӀалаб гьабула. МоцӀиде жаниб собрание букӀуна, дарсал рукӀуна, ахӀулел данделъаби рукӀуна. Дидасанги тӀалаб гьабула, досдасан тӀалаб гьабула. По цепочке гьаб хӀукуматалъул гьечӀищха цинги росдал бетӀер, районалъул бетӀер, президент, гьал цоцазе отчет кьезе кколеб къагӀидаха. Гьадинаб система буго муфтияталъул динияб. Мекъаб жо гъуба букӀине рес букӀунищ абунани, букӀунаро. Щай абунани, нужеца хӀисаб гьабе, гьале нилъеда цеве вуго ГӀуриса кӀудияв, ХӀусен МухӀаммад Афанди, къуддиса сирругьу. Цинги гьеле гьесул лъимал руго жакъа чӀаго ругел устарзаби. РухӀиял, магӀнавиял лъимал. ГӀабдулжалил Афанди, АхӀмад Афанди, Мансур МухӀаммад Афанди, къаддасаллагьу асрарагьу. Киназулго рухӀ алжан бакьулъе ккайги, киназего чӀаго ругезе, гьезие чорхое сахлъи, халатаб гӀумру, ишалъе къуватги кьеги, гьезул адаб-хӀурмат гьабизе нилъееги Аллагьас тавфикъ гьабеги, гьездехун рокьиги игӀтикъадги Аллагьас нилъее насибги гьабеги, цин гьезул бадибчӀвай баракат гьечӀолъи нилъеда бихьизеги Аллагьас тогеги. Гьав ГӀуриса кӀудияв нилъедаса разилъизе вугищ, гьав муфти кӀудияв нилъеца рази гьавичӀони? Вугищ, диналъул яцал? Жакъа дур васасда, дур лъимерасул ракӀи бакъвазабун, мун дов чиясда разилъули? Кидан разилъула. Гьаб нилъер лъимер гьадинго жо буго, магӀнавиял, рухӀиял лъимал ккола дол устарзаби. Гьединлъидал дуниялалда устарзаби кьураб бакӀ Дагъистаналдаги бугоха, цоги бакӀалда бугищ гьечӀищ лъалароха, рагӀичӀоха гьанжеха. Гьаб тӀарикъат, доб ралъдалъ гама гӀадин дуниялалда хьвадана аварагасул заманалъ байбихьун. Цо заманалъ, доб аварагасул заман чӀараб буго тӀарикъат, ГӀарабалъ букӀана доб, Макка-Мадина добав. Цо заманалъ Индиялда букӀана гъо, Турциялда букӀана гъо. Цинги Африкалда дугьехун букӀана гъо. Персиялда дугьехун букӀана гъо. БатӀи-батӀи заман, батӀи-батӀи хьвадана, жакъа гьаниб буго Дагъистаналда тӀарикъат. ХӀакъикъияб, щаклъи гьечӀеб, унго-унгояб тӀарикъат. ТӀарикъат ккола шаригӀаталъул кьучӀ, шаригӀаталъул рацӀцӀалъи, шаригӀаталъул нах. Цинги гьеб нилъее устар кьураб гьечӀого, муфти Аллагьас устарлъун кьуна нилъее. Дуниялалда нужеда жеги рагӀарабищ муфти устарлъун ккараб бакӀ? Дида рагӀичӀо гьеб. Я тарихалда рагӀичӀо, я гьабсагӀаталда гьечӀо дуниялалда кинниги муфти устарлъунги бакӀ. А устарасухъа цинги ошибка кколаро. Мекъи жо гъос гьабуларо. Вуго шаригӀатги тӀокӀун тӀараде щварав чи. Лъан гуребгиха, гӀамал гьабунха. ХӀалбихьун, вкусги лъан, гӀамал гьабулаго гьав рацӀцӀалъе щварав чи. Аллагьас абухъе хьвадиялъ вахара гъов гьадаб бакӀ. Жибго жиндаго вихьичӀого, кинав чи жиндаса лъикӀги вихьун, жинца гьабураб гӀамалги лъикӀ вихьичӀого, Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадгоги гьабун, нафсалъе бокьарабги гьабичӀого, макьуги дагьабун, квенги дагьабун, каламги дагьабун, черхги кквегъун, жинди бокьарабги тун, Аллагьасе бокьарабги гьабун, нафсги добе гӀанкъазабун, шайтӀанги добе гӀанкъазабун, дуниялги добе гӀанкъазабун, гьа нилъ хадуб хачаде ругеб гьаб дуниялги добе гӀанкъазабун, гьагъаб рацӀцӀалъиялде щварал чагӀи руго. Жакъа нилъеда бокьананиги, лъугьананиги ракӀалде щвезабизе кӀолареб Аллагь, кигӀан цӀакъ лъугьананиги ракӀалдаса инабизе кӀоларо гъозда. Нужеца хӀисабалде бугеб жо. Цинги гьез 10 соналъ нахъа букӀине бугеб жоялъухъ балагьун абула жакъа нилъеда цо жо. Нилъеда гъоб бичӀчӀула. Гьел устарзабазул сверухълъиялъул гӀайиб бихьулев чи нормальный чи вукӀунаро. ГӀайиб бицун чи нормальный чи вукӀунаро. Гъозул гӀайиб бихьи, гъоб нилъер гӀайиб, отражение гъобехун бугеб. Дов цо чӀужуялъ амуги росасда годухъеги балан балагьин адам мадугьаласул чӀужуялъ доб бакъвазе бараб ретӀел бацӀцӀад гьабун гьечӀел чорокаб тун бугин. Ас амуге: «Йо, ГӀабдал, доб горду бацӀцӀе. Дуца доб горду чороклъун тун буго. Доб бацӀцӀе мехалъ кин букӀун бугели, бацӀцӀун бугели мехалъ бацӀцӀадго бихьун бугила». Нилъер рекӀел матӀу, рекӀел горду, рекӀел цӀер чороклъун буго. Гъоб буго нилъеда гӀадамазул бихьулел гӀайибал. Нилъер гӀайибал руго гъол, дозул гуро гъол. Цинги гьединлъидал «Ассалам» газет хъвачӀев чи вукӀине бегьуларо, хасго мурид. Гьаб буго чисто рухӀияб, политика гъорлъ гьечӀеб, бацӀцӀадаб динияб газет. ГӀемерал гӀалимзабиги тӀад хӀалтӀулел, жакъа гӀалимзаби 10-20 тӀехьалде раккизе ккола жоде къваригӀараб жо лъазе ккани. Гьал киналго тӀахьаздаги раккун, заман бихьун, бакӀ бихьун, чи вихьун, нилъее къваригӀарабщинаб макъалаби, цинги информация, суал-жавабал жанилъулеб газет буго. Гьеб газет щивав чиясул рокъоб букӀине ккола. Цинги гьединлъидал гьаб дуниялалъе сипат буха къварилъи, балагь, ургъелалъул рукъ, ритӀухълъи букӀунаро, несправедливосталъул рукъ буго. «أنصف ولا تنتصف» рехъон букӀуна тӀехьалда. Мунго ритӀухъавлъун вукӀа, амма ритӀухълъи дуца тӀалаб гьабугеха. Цогияв чи витӀухъав вукӀин дуца тӀалаб гьабугеб, гӀададисе жо букӀунареб. Амма дуцаго мунго ритӀухъавлъун вукӀин тӀалаб гьабе дуца. Цогияв ритӀухъавлъун вукӀин тӀалаб гьабуге дуца. Гьаниб ритӀухълъи букӀунаро. Гьаб дуниял буха Аллагьасул рукъ, ахиратги буго Аллагьасул рукъ. Ахираталда нилъеда лъалаха, Аллагьас нилъеца гьабураб мунагь бихьун гурони, гьабичӀеб жоялъухъ нилъее гӀакъуба гьабуларо, гьабули? Я. Гьабуларо гури. А дуниялда гьабули? Дуниялда иш гьабули? Дуниялдаги гьабуларо гьари. Жакъа дир мадугьалихъ вуго гьав чи, дир мадугьалихъ квеш вукӀин тӀамун вуго Аллагьас гьав. Дир лъазе ккола, гьав чи дир мадугьалихъ квеш вукӀин Аллагьас тӀамуравлъи. Жакъа гьай чӀужу йиго дир, дида гьоркьов квеш, дун Аллагьасда гьоркьов квешлъараб мехалъ, дида гьоркьов квеш йикӀин тӀамун йиго гьав. Нужер бокьоб бугеб гӀаккаялъ рахь биччангутӀи, нилъер Аллагьасе гӀасилъи мунагь сабаблъун букӀуна. Хури бачунеб хӀамаялъ гьел рехи, нилъер мунагь сабаблъун букӀуна. Рохьо бугеб чаналда туманкӀ щоларо, доб чан Аллагьасдаса гъафуллъараб мехалъ гурого. ЧчугӀихъанасул удочкаялде ччугӀа бачӀунаро, ччугӀа Аллагьасдаса гъафуллъараб мехалъ гурого. Цебе Адам аварагасдаса хадув дуниял бижараб заманаялъ гӀадамал рукӀун руго чӀахӀиял. Дун щвана Жиддаялда, Маккаялдаса 60 километр бугеб бакӀалда Жиддаялда, ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажиясул хабатӀе зияраталъ. ХӀежал тӀун дувахун дова вукъун вуго. Кив вукъун вугев гъов? ХӀава эбелалда аскӀов. Адам аварагасул чӀужу ХӀавада аскӀов. Назмуялдаги буго: «ГӀабдурахӀман-хӀажи, ХӀавал мадигьол, мунги ракьулъ лъураб бакъул дунивал», – абун. ГӀарищ нужда гъоб? Гьеб бакӀалде щвана дун. ХӀава эбелалъул хол буго 30 метров. 70 Цинги натӀ букӀун буго гъомехалъ гӀадамазда. Пихъ, гьаб цӀибил гьечӀи, ролъул мугь гьечӀи, ролъул мугь букӀун буго, цинги гьаб гӀанкӀудухъун гӀанси жо. Цебе, тӀоцебе. А пихъ цӀибил гьаб жо букӀун хъарпуз гӀадинан кӀудияб жо. Борохьги, борхьалги гьадинал лъималги хӀалел рукӀун руго расандулел. Борхьица лъималда лъилан хӀалчӀулеб букӀун гьечӀо цебе. ГӀи-боцӀиги, хъумурги, бацӀги, гъорлъ рукӀун бацӀица чӀвалеб букӀун гьечӀо гӀи-боцӀи. Доб лъарал ругел хӀайванат цоцазда лъартагун рагъулел рукӀун гьечӀо. Хадусалан дов Гьабилица Къабилги чӀван, доб пасалъи дуниялалда тӀибитӀараб мехалъ, гьанчи байбихьун буго, гӀадамалги дагьаккун, чорхол гӀисинлъизе. Нилъерго беразда бихьичӀи, нилъер умумул гьадинда щай къаркъалаб чай рукӀарали? Здоровьениги, къаркъаланиги, цинги щулалъиниги. Кинаб букӀараб нилъер умумузул? Пихъ гӀисинлъун гьечӀи, хӀайванал рагъулей гьечӀи, борхьица хӀанчӀулей гьечӀищ, хъумуралъ чӀвалей гьечӀищ? Нилъер мунагь сабаб. Гьанчи Магьди имамги вахъун, Магьди имамас гӀадлуги гьабун, гӀадамал лъикӀалде рачӀараб заманаялъ, гьадабго цебе букӀараб къагӀидаялъ, борхьалги лъималги журан рукӀаниги борхьица хӀанчӀизе гьечӀила. Нилъ сабаблъун буго пасалъ. Гьединлъидал нилъеда лъазе ккола, нилъеда дуниялалъул рокъоб дандчӀвалеб балагь, къварилъи, ургъел, зулму, хӀалихьалъи, мекълъи, тӀекълъи тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасул къадар буго, кӀиабилеб иргаялда гьелъие мустахӀикъал, достойный нилъ рукӀиналъ Аллагьас нилъеда бихьизабулеб жо буго. Алзаламату фиддунья каззабанияти фил ахира. Ахираталъул рокъоб нилъеца гьабураб мунагь бихьун, нилъее гӀазаб кьезе тӀамулел малаикзаби гӀадинал чагӀи ккола Аллагьасул, дуниялалда нилъеда зулму гьабизе тӀамулел чагӀи. Даража кириялъул рахъалъ гуро дозда релълъарал. Нилъее гӀадлу Аллагьас я гьаниб гьабула, я доба гьабула. Доба гьабизегӀан гьаниб гьабизе нилъее лъикӀаб буго. Щай? ДобегӀан щванагӀан гӀазаб гучаб букӀун. ЖужахӀалъул гӀазаб гучаб букӀун. Гьаниб гьабунагӀан доба гьабизе гьабичӀого то. Элъ, нилъеда ккеялъул гьаб жо балагь бугин абун, рихьизе гьал жал балагь, къварилъи букӀуна, ахираталъул рокъоб доб жо нигӀмат буго. Нилъер мунагьги чурун батулел, Аллагьги нилъеда гурхӀарал, Аллагьасе нилъер рокьараб мехалъ, тӀаде тӀамураб буго балагь. Аллагьасул балагь гӀажаибаб жо, жинде гӀагарасде тӀаде тӀамулеб, жив вокьанцинасе цӀикӀкӀунги кьолеб, даража цӀикӀкӀине цӀикӀкӀинабулеб. Къиямасеб къо чӀезегӀан муъминчиясдаса балагь тӀаса инаро, аварагасул хӀадис бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъидал гьаб балагьаздаги нилъеца сабру гьабизе ккола, гьагъалъе мустахӀикъалъунги нилъеда рихьизе ккола. Гьел устарзабаца жодор чи чӀвани, жодор аскӀоцинги жо гьабунанигиха, гъов чиясда гӀайиб щолареб, жинтӀего гӀайиб щолила гъосха. Щай? Гьалъе дун мустахӀикъав вуго, дихъа цо мунагь ккун букӀун батила, гьелъ тӀаде тӀамурав чи вуго Аллагьас. Астагъфируллагь, тавбуги гьала, тубту илайгьи ва ражагӀту илайгьи, тавба гьабулев. Нилъеда бихьулеб хӀакъикъат, нилъецаги гъодин гьабизе букӀанила. Гьединлъидал тӀасаги лъугьине ккола цоцаздаса. Цинги гӀадамасе заралги гьабизе бегьуларо, жиндие гьабураб тӀаса букӀине кколаро. ТӀарикъалъул хӀасил буго тахӀаммулул аза гӀанил халкъ ва каффул аза гӀанхум. ГӀадамаца гьабурабщинаб зарал хӀехьон баччи. Жинца гӀадамазе расги зарал гьабичӀого вукӀин. Гьеле тӀарикъаталъул хӀасил. Цинги Аллагьас нужеда баракат лъегиха. Гьаб нужеда бицунеб жо нижеда лъалаха, нижецаго кигӀан къадаралъ гӀамал гьабулеб батани, гьеб къадаралъ гурого нужеца босуларелъи лъалаха нижеда. Цинги гьелъ Аллагьас нижги гьареги тӀоцебе нужеда бицунеб жоялда гӀамал нижецаго гьабулеллъун, нужееги квербакъаги Аллагьас. Цинги Аллагьас церехъабазда нахъе лъугьине тавфикъ гьабеги, гьал чӀахӀиял чагӀазул баракат щвайги. Цинги ва щиб хъвай, нужерго суал жо батани, цинги суалги кьезе бегьула. Нижее гьабулеб хӀалтӀиялъулъ ошибкаби рукӀунелъул, хӀалтӀи гьабуларев чиясе цо гӀайиб букӀун хӀалтӀи гьабунгутӀи. Гьабулев чиясул гӀемерал гӀайибал рукӀун. Гъол гӀайибал нижее ритӀизаризе, нижеда абизеги абе, нижее предложениеги кье. ГӀакълу буго, нилъее къваригӀунал чидахъ букӀунеб жо. Цояс абун жиндияб гӀакълу къваригӀун гьечӀин дица гӀодобе рехулеб бугин. Ва щай дуца гьеб гӀакълу гӀодобе рехулеб? Жеги жиндие къваригӀараб жиндихъ батичӀин, жиндие щибизин абун гъос. Нилъее къваригӀараб гӀакълу, нилъехъ букӀуна аскӀовгес хъугу, цогияс хъугу. Элъ бихьи, Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 100 процент гӀакълуялъул, Аллагьас бижараб 100 процент гӀакълуялъул 99 процент нилъее аварагасе кьуна. 1 процент гурого, тӀолго аварагзабазе, гӀалимзабазе, гӀакъилзабазе, тӀолго халкъалъе, бусурманзе, капуразе, бихьиназе, руччабазе 100 процент бикьана. Гьеб 99 гӀакълуги жинцаго кьун, Аллагьас амру гьабулеб гъосда: «شاورهم في الأمر وأمرهم بالمشاورة». Дуца, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀакълу дандбай гьел асхӀабзабазулго. Эздаги абе дуца, нужеца гӀакълу дандбай абун. Элъ буго Аллагьас гӀадлу-низам бижараб. Балагье нужеда. ГӀадамал рижана, рухӀ бугел, гӀакълу лъай бугел. ХӀайванал рижана, нилъго гӀадина рухӀ бугел. Хвезеги, хъун хвезеги абун белъа бежун нилъее кваназе бежун. Гьаб хӀайваназул бакӀалда нилъ рижун рукӀаралани, хвезеги хъун кваназе хӀайваназ нилъер гьабизе жо букӀарабищ? ГьецӀо-цӀул нилъер кинаниги жо гӀадамасе хъулухъалъе бижана. ЧӀужу лъималазда абуна, эбел-инсуе мутӀигӀлъилан. Гьа, лъималазе мутӀигӀлъилан, эбел-инсуда абизеги кӀвелаан гури Аллагьасда. Дозда малъизе гӀура гӀакълуги гъозие кьун. ГьабичӀого Аллагьас гьадин инсан бокьана, лъималазе малъизе гӀакълу эбел-инсуе кьуна, дозе мутӀигӀлъиян лъималазеги абун. ЧӀужуялъе мутӀигӀлъи абун, чӀужуялъе цӀикӀкӀун гӀакълуги кьун, росасе дагь гӀакълуги кьун, чӀужуялъе мутӀигӀлъи абун букӀарани, гьабизе ккеларонищха Аллагьас абураб жо? Лагъзал кир рочӀилел? Аллагьас гьадин инсан бокьана, гьа чӀужуялда абуна, дуе гӀакълу дагь кьолеб буго дица, дуе гӀура гӀакълу дица гьав росасе кьолеб буго, мун гьасе мутӀигӀлъизе ккол. Лъималазда абуна, Аллагьас жиндие мутӀигӀлъи дица нужер къабул гьабуларо, эбел-инсуе мутӀигӀлъичӀони. Эбел-инсу рази гьечӀони, дун нужедасан разилъуларо. ЧӀужуялда абуна, гьав рос разилъичӀони, гьасе мутӀигӀлъичӀони, дица нужер мутӀигӀлъи къабул гьабуларо. Нужеца бараб какги, ккураб кӀалги дица нужер къабул гьабуларо. Гьав разилъи, гьеб буго дун разилъи абун. Гьедин жамагӀаталда абуна, дибир рази гьаве, пожалуйста. Гьасе мутӀигӀлъе. Гьединго бокьараб организациялъул бетӀерасе цереги чагӀи мутӀигӀлъизе ккола. Диналъулъ букӀа, дуниялалъулъ букӀа. Гьеб буго Аллагьасул батараб хӀикмат, гӀадлу, низам, سنة الله التي جرت في خلقه. Аллагьасул билълъанхъараб нух. Дица гъоб суал баккизабулеб жо бицинищли абулеб жо букӀана, гьал гӀадатазул жоха. Аб хвалда, ригьнада хурхарал гӀадатал гьечӀи. Цинги гьагъал жал цодаб, в основном руччабаз гьарулел гъол гӀадаталха. Руччаби рукӀунелъул хвел гӀел тӀубалиги, цинги ригьин-цӀа тӀубалиги, гъоб бакӀалда, нилъер диналда данdeги кколареб, нилъеда дуниялалда баракат чӀулъиги бихьулеб, ахиралда кӀал гьекъи бугеб жо ругонани гъоб жани, гьагъал жал нилъ хӀалтӀизе ккола, гьагъадинал гӀадатал лъугӀизариялда тӀад. Вопрос, Владимир. Например, нилъер рокъоб чи хун, нилъер рокъоб хӀайван буго хвезе. Гьанже базаралъ босин гьаниб абун. Нилъер рокъоб хвезе хӀайван буго, базаралъ гьанже щай босизе кколеб? Рокъоб букӀаниги хӀайван. Доба рокъоб бугеб хъвеянги абуларо, базаралда гьан букӀани, доб босиянги абуларо. Гьанже абулеб буго, рокъоб бугеб хӀайванги хъоге, базаралъа гьанги босуге. Дуе гьабизе бокьун батанани, хварасда хадуб садакъа, садакъатун жария, билълъанхъулеб садакъа гьабе. Билълъанхъулеб садакъа. Гьеб сунда абулеб? Гьеб абула нухалъе, кьоялъе, лъим бахъиналъе, машгит-мадрасалъе, цинги цо ток бачине трансформатор босизе, цин общий пользованиялъ бакӀичӀи, гъобе гьабейин абула. Гъобин миллион нухалъ дов цоял кваназе кьолеб жоялдаса цӀикӀкӀун ккелеб бугебги букӀунин, бачӀуни-бачӀуниги букӀунин. Хварас цӀикӀкӀун пайда бугеб бугил добе кьен абулеб гьанже. Доб цебе гьаниб кьолеги доб гӀадат, или гьеб гӀадат хвезабизе хӀукму гьабун буго гьанже муфтияталъ. Ва дибирзабазда абулеб буго, нужеца гӀадамазе бичӀчӀи кьейила, щиб цӀикӀкӀун кири щолеб, щиб дагьа щолеб, цебе умумузаман щиб букӀараб, гъов гъодин щай гьабулеб букӀараб, гьанже гьаб гьадин щай гьабулеб бугеб. Цинги доб ракъараб заманги букӀун, рес заманги букӀун, мискин бакъизабиги гӀемерал рукӀун, доб заман общественный хӀалтӀи гьабулел чагӀиги кигӀан-макьани рукӀун, доб мехалъ общественный хӀалтӀиялде, общий пользованиялде буссинаб биялдаса, гьаб кванил чадил, гьанал чадал садакъа гӀемераб букӀунеб букӀун буго умумузухъа, ракъараб заман букӀунха. Гьанже жакъа, наоборот, общественный хӀалтӀи гьабулел чагӀи рукӀунаро мухьдахъ гьабунани гурого, цинги ракъарал чагӀи гьечӀо. Эл садакъаялъул къагӀида, метод хисизе гьабе, абун малъулеб буго гӀалимзабаца. ГьедигӀан цӀакъ гьедин абуларо. Ай, гъолъул гьадин жо буго. Доб гъоб гьадин аз бачӀараб, нилъее дин Аллагьас бачӀараб жо лъидал, гъоб киса бачӀараб жо балагьизе ккола нилъха. Дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вацгӀал ЖагӀфар хвараб мехалъ, аварагас абун буго: «Я дир асхӀабзаби, гьадав ЖагӀфарил рокъоб кӀудияб къварилъи ккун буго. КӀудияб ургъелги буго гьадав чиясда, дозул агьлуялда тӀад. Нужеца дозул ургъелалда, къварилъиялда тӀаде къварилъи-ургъел бегизабичӀого, дозда тӀасан ургъел нахъе босе». Кин? Нужеца дов вичаге тӀаде рачӀаразе, кваназе, гьекъезе, кьезе, цӀа бакизе, цӀул бичӀчӀизе, лъим цӀезе, нужее кваназе кьезе дов вичаге. Наоборот, досул агьлу, рукъалъул агьлу, гъоб хварал чагӀазул зигара гьабулел чагӀи рукӀунарищха? Гъол ахӀе нужеца рокъов кваназе, яги квин босун гъозие кье. Гъозул агьлу кваназабе. Гъол, гъозда гьадинги гӀура ургъел буго, тӀадеги нилъер чехьалъул ургъелги гъозда батизе биччаге. Гьагъалдаса босун абулеб жо буго гӀалимзабаца, гъо хвалил рокъо квинтӀех гьабугин, гъобе босин квинтӀех. Гъол ахӀен кваназе, нилъее квин гьабизе гъол тӀамугин. Гъолъе тадбир гьабилаха. Тадбир гьабила гъолъе. БукӀинаро, тадбир гьабила гъолъе кваназе. Мадугьалас ахӀила, гьоболгъудугьалас ахӀила, хасаб бакӀал рукӀина гъоцин гъозе кваназе жо гьабуле. ГӀакълуялда рекъолей гьечӀи гьаб жо. Гъозда абизе жоги малъулев вугурахъан кеца. Нилъ цо ругьунаб жо гьечӀи, ругьунаб жо щиб батаниги, тезе захӀматаб жо букӀуна. Хисизабизе захӀматаб жо. Валлагьи, гьаб заманаялъ, гьаб заманаялъ. Рокъор руго чагӀи гуро абулеб. Гьаб заманаялъ. ЖамагӀаталъул чагӀи ракӀарун кваназе ругин абулеб. Гьаб заманаялъ гъов ракъарал чагӀи, гьаб заманаялъ почти гьечӀин абизе бегьула. Гьаб заманаялъ Махачкъалаца эхеде рачӀунев вугони, гьав чиясул шванта цӀун гӀарацги букӀуна, гали бахъун кафеги, шашлык режул бакӀалги ратула. Гъобаса гьанибе гьас 2 сагӀат гуро базе баларо. Радал кваналалса къаде кваназе чан сагӀат балеб? Гьав чи гьанив щвараб мехалъ, дур къварилъи ккараб дуца гьасул чехьалъул ургъел гьабизеги кколаро. Дуда аскӀойги гьей диналъул яцалъ ячин бегьула дуихъе ячӀарай гӀадан рокъое кваназе. Жакъа нилъ руго закат кьезе чи ккивлев вугев, гьечӀила мискинчилав мицун гьечӀи, а дуца улев ракъуца холищилав рукӀина. рачун, гьанир рачун, рачун жо буго. А гъосда башуларо лъабкъа, Гъолги кваназе рачинаха. Гъолги рачинаха, гьадал кӀиго анцӀакъ цере-цере кӀанцӀулаго кваназе гъолги рачина, но только дуца дур рокъо ккола рачана, дуца гуро гъозул ургъел гьабиле, цойгияс гьабила гъолъул. Гъоб нилъеца цо общий цо представление букӀина, дибирасги бицун букӀун батилан жидер гъоб. Гъоб гӀадатазул щиб кин бугебали цо общий бакабахъи гьабуна, гъолъул дандги бан нилъее къваригӀун, нилъее лъикӀаб жо. Гьанибги лъикӀаб, доба Аллагьасда щвараб къаликъи гьечӀеб. Жакъа нилъеца нилъер хваразда хадуб гьабураб жо гурони, нилъеда хадуб нилъер лъималаца щиб гьабизе бугеб? Элъ нилъедаго гурхӀун, нилъеда хадуб лъикӀаб къагӀидаялъ расходал лъималаца гьабизе кканани, нилъеца нилъер умумузда хадуб лъикӀаб къагӀидаялъ расходал гьаризе ккола. Гьелъие ургъизе бицунеб хабар буго. ГӀабдулгъафур МухӀамадица абулаан, руччаби хабалъа къватӀигӀа риччазе бегьуларилан. ХабатӀе рахине гъол щайилан гьикъулел, гъваса къватӀигӀа рахине бегьуларилан. Цо дагьабниги Аллагьасдаги хӀинкъуларищали бихьизе, цо дагьабниги хвелги ракӀалде щоларищали бихьизе, хабалъа къватӀире рахъине риччазе бегьуларо гъол, хабалъе кин гъол гьукъизе кколел? Гьеб махсароде абуниги. Гьанже гьадинса абулеб балагье, гъоб руччабазе бихьиназе дин батӀияб жо гьечӀо. Бихьинал гӀадин руччабиги бегьула. КъватӀир рахъизе лъанани, къватӀир рахъинги бегьула. ХабатӀир рахъин лъанани, хабатӀир рахъинги бегьула. Жиндир нухдасан бихьиназда данде хинчӀого гъол унареб заманаялъ, цинги ретӀа-къайги шаргӀияб гьабун, дуба гъибат-бугьтан рез-бацӀцӀад гьамуги рукӀинчӀого, дуба ракь хачан гӀодун, дорасайдеги рукӀинчӀого, шаргӀалъул рамкабиги цӀунун рахъанани, бихьиназего гӀадин, руччабазеги буго суннатаб. Хвелги ракӀалде щвезе, жоги гьабизе, гъози батӀалъи гьечӀо. Цинги гъоб руччабизе рахъине гьукъиялъе магӀна буго, гъол ракӀтӀерина чагӀи рукӀунелъул руччаби дов гӀодун, чӀичӀи хъон, доб хварасухъ магӀаби гьарун, цинги дубасайде гъодинал жал гьаричӀого рукӀиналъ абулеб жо буго. Нужее суал батичӀони, нижеца дугӀа гьабун, нужеца амин абизе ккелаха. Ниж лъикӀал рукӀун гуро нижеца дугӀа гьабулев. Нуж лъикӀал рукӀун буго, нуж амин абизе тӀамулел. Щай абунани, цо чиясда бихьун, макьилъ живго хвезеги хун, тӀадеги вахъинавун, хӀисаб-суалги гьабун, хвасарлъун алжаналде витӀулев Аллагьас. ЛъикӀаб макьу гьечӀищха? Гьанже Аллагьас гьикъулев васда, дуда лъалищин мун щиб сабаблъун хвасарлъаравали? Валлагь, лъаларилха, БетӀергьан Аллагь, жинца гьабураб лъикӀаб гӀамалалъ хвасарлъун ватилха. Гурин абулев Аллагьас. Ва щиб сабаблъун жив хвасарлъарав? Дуда ракӀалда бугищин цо гьадинаб мажлисалда мун дугӀа гьабизе тӀамун вукӀанин? Бугин абулев гъос. Гьелеб дуца гьабураб дугӀаялъги хвасарлъичӀевха мун, абулев Аллагьас гъосда. Ва гьелъги хвасарлъун ватичӀин, сунца хвасарлъарав? Дов амин абулел чагӀазда гъорлъ вукӀанин цо чи дугӀа къабулав. Гьадас абураб аминалъ хвасарлъарав чи вугин мун. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم بارك لنا في ديننا وفي عمرنا وفي رزقنا وفي نسلنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه من القول والعمل والفعل والهدى والنية. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدنيا والآخرة ما نحن له أهل، إنك جواد كريم غفور رحيم رؤوف حليم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. بحرمة سر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.